Ora viva pessoal, ora viva, ser bem-vindo a nha canal, nha nome é Anilton Levy, pa bo ki inda ka inscrito nta convidau a inscreve na nha canal, ativa sininho, poi gosto e partilha ku amigos, nton ser bem-vindo a novidade kriolu. Mudjer kabuverdiana é novu tema di artista Miguel Semedo, un múzika ki el lansa na mês di marsu, konsideradu mês da mulher. Un múzika en ominajen a tudu mulher. Nu fika ku un txerinhu. Mulher é más grandi di natureza, el é fonti di nasensia, el é brilhu sen fin. Pa bo ki gosta di funaná, M Jati y Bruno Veiga ta traze-u Badja Ku Mi. Es 2 artista kabuverdianu ki ta vive na Fransa tene es tema super bunitu, N gosta bastanti di partisipason di mininas na dansa y bo ki inda ka sabe bai funaná, prende un koxi. Vem badja li ku mi, vem brinka li ku mi na sabura Nu ta dansa, nu ta pila ti ki manxe. Dja bu imajina un múzika ku Djodje, Loreta, Mito Kaskas, LG Beatskilla? Bu ka kustuma imajina isu? Nton, para di imajina i bu pasa ta akredita, pamodi es múzika dja foi gravadu i já já ta kóre na redi sosial i ta txiga na bu ovidu. I pa kenha ki stevi na show 40 anu di susésu di Gilson Lima, tive priviléjiu di obi es múzika en primera mãu ku es 4 artista riba di un palku ta brilha sis públiku ku es tema ki es da nomi di So Ses Boka. É un múzika ki ta ben risponde a várius polémikas ki es artistas tivi na meiu, sima nu rapara kuandu Djodje lansa múzika La Ki Nos É Bon, obi txeu pesoas ta kritika u fatu di mensajen ki el traze na múzika, mas el ta fla nes múzika ses boka ki tinel ta ganha. Money, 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 cash. Ok, então nhos fika ku um trecho di vídeo di es show. Praia nhos sa pronto? Bo na altura. Assim, só ses boca. Nu bai, nu bai, só ses boca. Só ses boca. Só ses boca. Putu nasci dentu txadinha, dipôs mandadu Guiné-Bissau. São Vicente ma un tia d'minha Basanha n'Barcela na Calhau. Dentu praia, na fazenda, la na fera, na Sulanda. I bo ka sabe kuzê ki pasa, pur isu paga é ka di grasa. Hey! Polémika kese, dexa-s papia. Es ata tenta si ten ô xeke. Es ata tenta spreta na nha vida. Ma si bu kre odja-m djobe pa riba. Nu ba! Sô ses boka ki tene-m ta vive ben. Sô ses boka ki da-m tudu ki ten. Sô ses boka. Ei, si ta ponta kóre tras. Sô ses boka. Bo, bon son! Oh Deus, djuda bas osi Si for pusível, N ta fla mil bes Ta trabadja pa ganha pur dia Otu ka tene ne fin di mes Es kre kulpa-m ses frakasus Otus ke vin na nhas pasus Topa es pasa na aeroportu Sima mi sen kunpra pasajen Xofer ta spera-m na porta Pa leba-m otel mi ku nha bagajen Es ta baza-m ku mi bebe Ta pensadu m'é Jorge Kaxê é pa transferênsia Sinhora Milton Borges. Ye ye me kela é mi Nomi komplet ba ta dipuzita Ah fadja na gallery É so pulengo ki konfundidu. Di es 4 artista ki N anunsia li, kal ki bu gosta mas, kal ki bu prifiridu? Dexa na kumentáriu pa N sabe. Nu tene Djodje, Loreta, Mito y LG Beatskilla. Dexa na kumentáriu pa nu faze es inkéritu pa nu sabe kal des ki ten mas fan, ok? Poi gostu y partage. Di nha parti é tudu. Ka bu perde próximos vídeo, ok? One love.